И попри нєвигодней хвилї, домашнї зоз предшколскей установи Дюрдєвак зоз Дюрдьова ше потрудзели же би госцом зоз Руского Керестура и Коцура орґанизовали приємне пребуванє и добру забаву у їх установи. На початку друженя дзеци мали заєднїцку програму, а потим ше пре нєдостаток простору подзелєли до ґрупох: спортскей, подобовей и драмскей. Домашнї ше барз добре зорґанизовали же би були шицки воспитни ґрупи уключени. Значи, нє же тераз то госци руского оддзелєня, та гевти други робя свою роботу. Нє, вони шицки наисце пременєли нєшкайшу програму себе, нєшкайши план, прилагодзели ше тому дню. Шицки уключени и видно наисце окремну атмосферу, радосну атмосферу цалого колективу, и дзецох, и шицких занятих. Пар дзеци були прешлого року у Коцуре и пар ше им пачело и вони приповедали тей ґенерациї як им було, як их дочекали, але можем повесц за Дюрдьов, прекрашнє нам. Отримованє стретнуцох и того року потримал Национални совит Руснацох, хтори обезпечел превоз за дзеци зоз Коцура и Руского Керестура, а домашнї ше остарали за полудзенок.